Kua whakatūria e te Kaunihera Taiao o Te Moana a Toi he pūtea whakamaumahara ki a Hāwea Vercoe. Hei aha, hei tītari atu mā rātou ia tau ki te hunga e kaha ana ki te hautū i ngā kaupapa mātauranga taiao me ngā kaupapa mō te reo. He 20,000 tāra te rahi o te tahua pūtea i whakaritea e te Kaunihera Taiao o Te Moana a Toi hei pūtea atawhai i ngā mahi a te hunga e tono ana, ā, e wikitōria anō ana ki taua moni. E ai ki tā Waaka Vercoe, pāpā o Hāwea, he tohu maharatanga nui tērā mō ngā mahi i kōkirihia e tana tama i te wā e ora ana. Koinei te āhua o te Te wā i a ia e takahia nei te whenua nei, koinei te mea i manakotia i roto i tana ngākau, he kimi oranga mō ngō tātou mokopuna e whai ana i nā māramatanga. Mā te karahipi nei ka eke tērā, wērā wawata ki ōna taumata. I te marama o Noema o te tau kua hipa, i mekea te ūpoko o Hāwea Vercoe mate tonu atu, i waho mai i tētahi hōtēra i Whakatāne. I tēnei wā, kei mua i te ture te tangata e whakapaehia ana nāna taua mahi. E ai ki tā John Cronin o te Kaunihera Taiao o Te Moana-a-Toi, i tēnei wā kei te ata whiriwhiria nā tikanga tuku i taua pūtea e te Komiti Māori o te Kaunihera nei. Ā, kia tutuki rai i a rātou me ahatia, ka whakahokia ai ki te komiti whānui o taua kaunihera hei whakatau. He taonga mō tātou katoa. Ahakoa ko wai tō, tō iwi, ko wai tō hapū, e āhei ana koe i raro i te kāwai o te kaunihera ki te whai i te pūtea nei, mā au, mā ō mokopuna, mā wai atu. Ahakoa kua ngaro atu a Hāwea Vercoe ki te tirohanga kanohi, engari mā roto i te hua o ngā mahi i kaha ai ia ki te kawe, e kore ia e warewarehia. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.